mange lakini kinde obisi echire lyankagaiga lazima erotonye kule kabiri chipara chons abantu abayinkorose bachena abayinkorose epale etwewana barumwaki lazima batorose limali onye mba korose umweshimiwa mbati ontebringa tobeke cabros nkorose tobeke tikabro maika chonsi ipi etaoni nentu ya itenke ebe moyo muwancha boyo bono ekero nyuwete ngai goro mwangu mukutano umu MCA imoke anze okuwa nebintu biteyo nyuwete mu MCA oyo ayachagaiga nebibabo bibwate mpake bunduki county commander obwatire kibagekemo kibwate bunduki ga ngaki woche nebibabo bibwate bunduki asa abantu batali no embaskari aba murabande babwatiruka nabaskari. And I want to salute the police. Thank you for taking care of the lives of our people, to have arrested that criminal who had a gun here, and some of them walikuwa na visu. Ntoli say e wodi ne ya gotole mukurwani oro aya ende idente vega bara ivandi bonsi ni kilidi ngaba MC bamino egasi abono korigeri ngasi kisimba okora egasi abono oversight bante binga Simba egasi okora nembe ntutagitigasi yeyo tali aba MCA baganete babe chi contractor to kori kamatem onyakore na ndui make nenyale kana ikubona ina masomo to enense ne batagete barosie budget karbarosie budget na ndi ba chi contractor karba kole ko ba chi contractor baruboka ba ye chi contractor na ndi bakole gasi na ndi ba ye akane kibesa chiyangu cy'umwana inchi umwanje bikoli bigendero mu wancha bayishimiwa baminto. And I'm so happy bayishimiwa batabwati mechando bali mutaro chiba wakamalyo mbali bikoli ebyo ondo kunya wakelyo ebine tenda na mukani na tuligo kora tenda tubwati capacity obwate ne yokorosia machike county. Bwana county commissioner, I want to plead with you and the county commander. Bonchari has been the securest place in Kisii.